Kuchokera kuno ku kanema wanu wa Times, ndine Brian Banda. Masana wano yangokwana kumene 11 minutes past the hour of noon, Central African Time. Timatchula nthawi iyi chifukwa chonena kuti alipo ena amene akutionera kunja kwa dziko lino. Sabata ino ndi sabata yamphamvu kwambiri. Kuli msonkhano wa ukulu wa chipani cha Malawi Congress. And why are we here? We are here chifukwa mmawa uno kwachitika ma developments akuluakulu awiri. Koma kuti tikambirane nkhani imeneyi mkwagwanji wapadera uyu, chifukwa uyu sangotuluka uyu ucheni, anzathu achikhalidwe chachichewa kuli gule kumeneko, ndiye pali gule wina amatuluka maliro amafumu. Ndi uyu. Uyu, chifukwa Kwagwanji Special satuluka chisawawa. Ayi, anthu amaona ngati kuti atha kubecha. Iya. Anthu amabecha, atabecha tulusani Kwagwanji Special, ngati ya sina kwale pa Kwagwanji Special. Chimene chimachita determine Kwagwanji Special ndi nkhani, kukula kwa nkhani, kankhani. Ululu. Eululu ye. Ululu wa nkhaniyo. Ehe. Eh. Chifukwa olo ikagwa, tonse timachita kuti uyu uyu. Utausiya chichi kuthamanga. Ezona, eh. Kwakwa. Ndikulandireni inu station manager Ndevu Zamwayi, amene your patriotism ku dziko lino zikuoneka ndithu kuti mzimambo olikonda dziko, mzimambo wamphamvu komanso olikonda dziko. Athokoza. Evi? Bwana programs manager ndithu. Ahead of news. Wawa. Ajona ndi amene akutiyang'anira ku news zathu electronic, eh? Yes. Electronic online komanso nkhani zathu pa television ndi pa radio. Tikulandireni. Wina ananena kuti ayi, koma kukhanga audya bwino, mwaona mimba yambo kutuka. Palibe munthu owonda, mimba zimabisala mkatimu, zimangoyena ati zipeze environment yabwino. Ezo. Awa timaziwa adali ndi mimba mkatimu, yafwambuka, akhala nawo miyezi 6. Ezona, eh. Kwathu. Ezona, eh. Kafwanduka. Palibe wonda, eh. Palibe wonda, mimba zidabisala mkatimu, zimangoyena ati zipeze. Mpaka ndingayankha bwana anga pa TV. Iwene sindi yakhapena. Koma ndigwirizane nanu zoonadi. Palibe munthu wowonda iye. Ayi bwana. Zimangotengera ndi pamene chinyezi chimene uli nacho. Ndithutu. Eh, nanga mali nkadziwa kujani kulyalya mali kujani. Kuja? Kunonola. Kunanala. Kunanala. Eh, kunanala, eh. Kunanala. Nanga ankadziwa ndani kuti achiona mpaka angamene mudzi kwathu kuti mati njodo. Amera njodo. Timati njodo, eh. Komatu nkhani muzikambe pano pasi za njodozi ndi mmene kulili kunjako, ndi mmene anthu akudikirira pano. Ezo zona, eh. Anthu akudalira pa mthunzi kunjako. Ezona, eh. Uli pa mthunzi. Kunja sikuli bwino, eh. Koma thukuta. Yeah, kunja sikuli bwino. No, chabwino, yamera imeneyi, chabwino. Ayi. Koma tiyipezere pena. Ezona. Tiyipezere pena. Ezona, eh. Uyu kuti mubweze iyi. Ayi. Ndiye ndimanena kuti kwachitika nkhani yayikulu mdziko muno. Chipani cha Malawi Congress chikupita ku its elective convention pa 8 mpaka pa 10. Ndiye mukumbukire bwino kunena kuti kudali zokambakamba, iyayi, amene sadakhale mchipani 2 years sakayima nawo pa mpando lonse wa chipani. Ndiye akuti munthu wina kaya kuti Banda kaya. Eddie Banda. Eddie Banda. Eddie Banda ataona kuti record iyi Si uli abwino. Siulira bwino record iyi. Mfana onso afunga amapita osopikisana nawo. Ehe. Yes. Akuti adathamangira ku court. Kazikazi lero mmawabu ndi pamene taona chair a convention MCPS. Wa MCP a Kezzie Msukwa ndi anyamatawo angapo akubwera pa TV, hayi jeni uyu management inakumana, mayina ndi awa. Wawawa pamenepo angomaliza a Kezzie Msukwa ndi gulu lawo ku MCP, maso athu ndi kumene nkhani ija ya Eddie uja, jaji akupereka chigamulo. Ndiye jaji. Wapereka chigamulo kuti zimenezozo za 2 years izo za janizo zapita pachabe, for lack of a better way. Alibe mphamvu. Alibe mphamvu. Yosintha malamulo. IMCP alibe mphamvu yosintha malamulo, ndipo zikhale monga mmene aliyense amene akufuna mpando akatani? Akayime. Pamene a Kezzie Msukwa adatchula mayina kumene kwa chita ba ena. Analipo 224. A Kezzie Msukwa akuti alipo 204 amene adusa 20. Amene awakana. Adapeza kuti sakukwanira mazifukwa zina, yes. Ndiye khoti anena kuti 20 wo aloledwe. Okay, tinene kuti yayalira kuti khoti lalamula kuti a NEC wa alibe mphamvu zosintha malamulo amene akukhuza anthu amene wawa. Tisayitanthauzire kudusa mwina kwambiri kupita kumene. Okay, chabwino. Koma kuti alibe mphamvu yoyimitsa. Kusintha zimene anayikapozo. Oho, ndiye ndimafuna ndiyambe ndi inuyo, ndiyambe ndi Mwina tikadayamba. Koma kuti mwina tiyambe pa line pa tili ndi aloya amene ndi zakhala bwanji sokoti. Anyway, tili ndi aloya amene ndi president wa Malawi Law Society, bambo Mpaka, kuti atifotokozere kuti what does this mean. Ndikulandireni inu president a Malawi Law Society, Counsel Mpaka, takulandirani masana wano. Zikomo kwambiri. Mwina tipereke kwa inu. Counsel, timanena kuti tidali ndi msonkhano wa MCP mawawu mmene amakamba zokhuza convention yawo, amapereka list ya anthu. Now mu list imwe mudali ena amene I think mmodzi adakadandaula ku bwalo la milandu ponena kuti malamulo adasinthidwa amene amakhala ngati akuapanga disadvantage iwowo. Ndi kenaka kwabweranso chigamulo chimene chikunena kuti NEC iyo ilibe mphamvu yosintha zimene idasinthazo, kuti mwina zikasinthidwe ku convention momwe ena amaganizira poyamba. Komano momwe amalankhula a chipani cha MCP amanena kuti chilichonse chomwe chingachokere ku khoti sichingasinthe iwowo zimene apanga kuti afike ndi mayina 204 amene apangira. Ndi timati mutitanthauzire, pakatuluka chigamulo cha khoti chonchi chimayenera kuti chimveke bwanji pakhale padali zodandaula zokhuza ma processes amene apangisa kuti anthu athamangire ku khoti? Okay, choyamba ndinene kuti ndi lero ndinali pa ulendo, ndisimazitsatire bwinobwino kuti chimachitika ndi chani. Komano momwe mwalongosolera munthu ngati kuti a chipani analengeza, kenako nkuzabwera chigamulo cha khoti pa nkhani yomweyo. Kaniza kuti kanizeni kofunika kuti munthu uwerenge judgment iyo, uone kuti ikuti chani, ma parties amene ali mu ene kuti anthu amene ali munkhaniwo ndi ndani ndi ndani, eh? Chipani chili mu nkhani imeneyo zinganene kuti tikhudzidwa chipena kukhudza, because chigamulo cha khoti choyambirira chimamangirira anthu amene apita ku khotiwo, ngati chipani chinatchulidwa ngati mbali imodzi ya mlandu, ndikhuza kuti achiyang'ana chigamulocho ndikuona kuti chikuamanga manja motani. Koma chigamulo cha khoti sunganene kuti sichindikhuza ngati iwe uli mbali ya mlanduyo, zosatheka. Chachiwiri, mwina ndikhoza kungoyankhula on broader principles, malinga ndi nthawi zimene tili ngati dziko ndi kumene tikupitako as a country, kuti tikupita ku zisankho za dziko lonse la Malawi, ndipo zipaniso zikupita kuma convention awo. I think chofunika kwambiri kuti zipani zizindikire kuti sizimangobwera pazokha, zimagwira ntchito kuti zitsatire malamulo apo akulu amene ali mu constitution. Mukaona ndime namba 10(1), ndime namba 12 komanso ndime namba 4 ya constitution ikuyankhula mwachimvekere kuti pali mwachimwe tikhonali zipani zili ngati ma instruments imene ma political freedoms amanena kudusiramo. Choncho zipani nkofuna kuti zikhale more inclusive than. Exclusive clubs, because malamulowo akupanga zoti ipange promote zofuna za Malawi, the will of the people. That's the basis of the constitution, kuti you want to promote the will of the people through the political processes. So political parties ayesetse kuti akhale ololera kuti anthu akhale ndithu mpatiko, more inclusive than exclusive. So zoyendesa convention maso kukonza kuti akonzekera chisankho, aziyang'ana even ma constitutional, ayang'ane alingane bwino kwambiri ndi constitution yaikulu, chifukwa kumbukire paja pa ndime number 12 kuti all legal and political authority, any political authority derives from the people of Malawi, is designed to serve the people of Malawi. So akhale olola kuti azimva kuti anthu akufuna chani ndi chatuchi. So I think zina zimene ndingayankhule pa zolandimapangawo ndi zimenezo, malinga kuti zina judgment sinaione, sinaiwerenge, komano kusaza zimene mayankhulazo, mfundo ziwiri zimene ndingakambe zimenezo, kuti zipani ziluzanise ndondomeko zawo zoyendesera convention ndi constitution ya dziko la Malawi, komanso kuti zikhale ngati judgment yathu ikafunikira ayione kuti ikunena zotani. Tikukhulupira kuti ku MCP ko ayiyang'ana, mwina zimene anayankhulazo anayi asanaone kuti judgment ituluka zotani. I'm sure kuti alandira malangizo kuti chigamulo cha khoti chimamanga manja a anthu amene ali mu nkhaniyo. So tikukhulupira kuti mwina izo panayankhulazo zimene anayankhula asana nangasi ine judgment inali inatuluke, samadziwa kuti itha ituluka motani. Imene tingathe kuyankhula pano zomwe. Mwina counsel, kungo for the avoidance of doubt, kutakhala kuti chipani mwina chayima pamene mfundo imene yamanga yoti singasinthe zimene inapangazo, mwina kungotithandizira, pamakhala zotsatira za mtundu wanji? In this case, a Ed Banda amakatsutsana ndi chipani ngati institution, say ya Malawi Congress Party. Oh, okay, chigamulo cha khoti chikatuluka chimakhaso ndi ndondomeko zake kuti chikatire nanga pali enforcement. Counsel, can I ask to raise your volume? Olomawu. Mwinaso ngati mawu, koma I'm suspecting Oh. kuti volume ya phone yanu, it's a bit low. Okay. Yeah, so if you can just raise it up. Yeah, proceed, counsel. Timanena kuti chigamulo cha khoti chili ndi njirazo zimene chima malamulo anakhazikisa kuti tsatiridwe. Mwachitsanzo, pakhoza kukhala kaya ndi fine, kaya pakhoza kukhala kumangidwa kamene akuchokera chigamulo cha khoti, kaya pakhoza kukhala zina ndi zina zimene ndondomeko zilipo kale m'malamulo zimene zingathandize kuti chigamulo cha khoti chisatidwe. So zidakhakuti kuti pali law enforcement mechanisms that are already zimene zilipo kale m'malamulo zoti zikhoza kusatidwa, koma izozo zikutengerano kuti chigamulo chatuluka, anthu achita motani. So ndondomeko imene ingasatiridwe itengera kuti chigamulo chagamula kuti chani, ndipo anthu amene akuyenera kuchisatira azikabehave motani. Koma sikuti chigamulo cha khoti chingakhale chopanda ntchito, ayi, chimakhalabe ndi effect ndithu. Chabwino, tiyimire pamenepa. Tikufuna tikuyamikeni kwambiri, Counsel Patrick Mpaka, amenenso ndinu president wa bungwe la maloya mdziko muno. Nthawi zonse tikakuyimbirani kuti mutiunikire, mumatithandiza. I want to thank you immensely. Ayi, zikomo kwambiri, tathokoza. Zikomo kwambiri. Wanda Msisha, mwamva mmene ayankhulira counsel. Ndimafuna if you may break it down for us. Yeah, I think two issues. Mwina nkutheka samamveka bwinobwino counsel poti tinango ajoina pa line, koma nkhani imene amanena ndionera kuti ngati uli mbali imodzi ya mlandu ndiye tikuyembekezera chigamulo, sunganene kuti chigamulo chimene chitatuluke komeko sichitikhuza because you're part of Kodi that. anayankhula choncho? Adayankhula choncho auchi na MCP kuzera mwa aneneri awo. Ah, Ezekiel Ching'oma. Ya Ching'oma ananena kuti whatever zomwe zingachoke ku khotiko sizisintha china chilichonse. Amayankhula choncho munthu? Ndikudabwa because munati tipange breakdown, we'll come to that. Okay, Jeff. So number one ndiyokuti I think ngati muli mbali imodzi ya mlandu, ndi whatever chigamulo chitibwere chimene chocho, definitely chikhala ndi impact ndi inuyo chifukwa ndinu mbali imodzi ya mlandu. So ndikuona ngati that was careless for him to speak like that. He tried to justify it. Chair atabwera kuti achite spin zimene ayankhulazo, adazabwerabe iwowo bekuzanena Kuzabwerezaso. kupereka chitsanzo cha alekichala kupasa 5%, adayankhula choncho. Secondly, akukamba zokuti zipani za ndale zikuyenera kukhala zosamalisa zikamapanga zinthu zawo potengera malamulo akulu a dziko linoli. In other words, lamulo lina lililonse limene limasusana ndi malamulo akulu a dziko linolo, automatically lamulo limenelo limaoneka kuti is unconstitutional. You're going to have very big problems trying to defend china chilichonse chomwe chizisutsana ndi lamulo lalikulu. So angowauza kuti mmayimira anthu ngati chipani, you have to do zinthu zokomera anthu. Anthu amapanga exercise maufulu awo kuzera ma institutions amene tili nawo. So all institutions mudziko munowo akamapanga zinthu zawo aziyamba kuziyeza against the constitution of the republic. Now, mwina asanabwere pa anzanga, chimene chinalidabwisa kwambiri, Autsuka kummero, mwamva? Yes. Autsuka kummero. Chinalidabwisa kwambiri ineyo pa nkhani yonseyi yokuti amadziwa iwowa kuti khoti lidanena kuti lipereka chigamulo chawo leroli kumamawaso. Zofuna kuti iwo ayambe kusogola iwowo kapanga msonkhano woyankhula ndi atolankhani chigamulo cha khoti chisadabwere, it is just beyond me Yeah, zoona. to imagine kuti you want to speak just before a Before the judgment. court, yeah. Not hearing it, a judgment. And the judgment yo imayenda sangasanga, mlandu adachita unati uyenda sangasanga ndipo amaziwa zimene zifuna zichitike just pasanafike pa 8. Amadziwa kuti kubwalo Anthu amene akudandaulawa, zimene tidalamulezi zikhala ndi impact pa zomwe zichitike pa 8. So khoti linayenda sangasanga, nkupezeka kuti chipanicho chimene chili mbali imodzi ya kesi chikuthamanga kukalankhula just before the judgment. Kenaka we have a judgment now and then we are creating this kind of a confusion when akanadikira kuti chigamulocho chiwerengedwe chocho, iwono nkubwera ndikulankhula bweza kuchita address even zomwe zili mu chigamulocho. I think that's a clever and a smart way of doing things. On this one, I fought MCP imene inapangira zinthu zawo when they knew kuti there is going to be a court ruling in a space of one hour. They wanted to start at 9, court ruling was starting at 10. They delayed a little bit, but still they started before the ruling. Momwe wamamaliza ruling isoko ikutha imene kuonekano kuti nosono yabweresano zimene tikhali kukambirana program. Nimati ndiyambire pamenepo, Banda. Chabwino, amfumu. Mwina Kongo kupita patsogolo pa zimene amalankhula ansisa, ineyo mmene ndimaona atsogoleri a MCP akulankhula, I could tell kunena kuti amadziwa kuti mlanduwu uwavuta. IMCP wa? Ineyo I had that sense, chifukwa ponena kuti statement yonena kuti chilichonse chingatuluke ku court sizisintha kanthu, and you could kumva ka tone ka impunity, Chizungu amatero, konena kuti "I don't care" kind of a spirit, eh? I find it very very unfortunate. MCP mchipani chachikulu mdziko muno, choti chakhalapo kwa nthawi yayitali. Zipani zina zimene zikubwera pakadali pano, tili zipani zanyuwani, chana kumwa chanyuwani, tili ndi achina Petra cha abadabe suti mkalekale kwambiri. Paliso china achilembetsa. Doctor ku America. Yeah, doctor aku America, Daniel komanso Duwe. Mzika Coalition. Komanso anzanu abusa Ambewe. Ambewe. Tili ndi Chamwene Fumbo kumpoto. Kuti chilipo chimene? Chilipo. From, yes. Chamwene Fumbo chilipo. Chilipo, amati National Development Can Party. Pachita zi. NDP. Yes, koma Achita launch? Auchali ya ulendo. Now you would expect kunena kuti zipani zing'ono-zing'onozi ziziphunzirira mmene ndale ndi malamulo zimayenera kuyendera limodzi kuchokera kwa zipani zimene zakhalapo for some time. Komano kukamva akuluakulu a MCP aja nkumanena kuti olo khoti litanena kuti chani, ine ndadzati now pamene pamandipatsano mantha tsapano mponena kuti kodi aching'oma ndi ansukawa zimene akulankhulazi ndi amalankhula nkumanena kuti musangoona kuti ife pano MCP imayenda yonse ngati limodzi. In essence, amandiuza kunena kuti tapanga pano, tikulankhula pano pasi, NEC yathu imene amatsogolera ndi Achakwera ikugwirizana ndi zinozi, zimene ndimazimva ine kuti nzosamvekazo. Akunena kuti zimenezozo zimene ngati MCP imati yakagwera ku tha osamagwa limodzi, akamayenda ngati nsomba. Ndiye ndimati, wait a minute, the president akunkambayo mutu mwangamu, because he is the head of that NEC. Achakwera is one person amene he will tell you, in I respect rule of law. Mu high five yawo izi pali rule of law pene pali. And MCP amene mtsogoleri wake ndi Achakwera, amenenso ali mtsogoleri wa dziko, ati omakhala ndithu pa forefront kumanena kuti tewo court. I found it very unfortunate, koma ndimadziwa kunena kuti nthawi zambiri when people get so much power, akakhala kuti akuzimva kuti ali mu comfort zone. Tinaona zimene zija anthu a DPP, we have spoken to some. Today timati kamauza kuti koma munkatiuzadi tu. Today amatero nthawi imasintha, mphamvu zijaso zimasintha. Ndimafuna ndingoyamba choncho kunena kuti I would want to agree with Mr. Sisa. MCP officials as a party, they were very careless. They could have censored their tongues. Yeah, this morning. Their timing. Yes. Their timing is Nthawi yochitira press conference sidali yabwino. No. Trying like to beat the ruling. Kuti titsogole ndife, chigamulo chitipeze titathanga. If you check, it was the same "I don't care" spirit. It was truly that. Brian, we must come here and tell each other. It was that. Tidziuzana zoona. Yes. Until we are able to call a spade here. And not a big spoon, this country will continue to revolve one place. Zoona. What they displayed this morning, very unfortunate. To imagine that these are people that are aspiring for positions to be making decisions on our behalf is scary, to say the least. Zoopsa, eh. Zochititsa mantha. Zoopsa, eh. Kuti kamwayi anthu andale, mipando ya ndale ndi mipando yomwe afuna masamalisa. And anthu mukamalankhula muziziwa simukulankhula ndi ana aku nursery school kapena aku Sunday school. Oyi, timaganiza bwinobwino, timamva bwinobwino, timadziwa bwinobwino. So do not insult our intelligence akamalankhula zinthu zopanda nzeru. And to expect, and I wish I was there ineyo Ku press conference. Ku press conference, ndipo ndinachita kusilira. Ayi, Ambuye, ayi, mwadabisa ndewu. simunakabweresa ku Blantyre ya president. Mwadabisa. Zoona. We need to be asking Ayi, each other questions. ila kanapita kanapita. Tikanakhala Blantyre. Kanapita, ndipo iyi ndaiziwa mochedwa, nakapempha ndithu kwa bwana, bwana, Tamange. Tamange kumene kuti Kungokwera kamasaka. Yes, kalipo kena kamauluka saka saka. 30 minutes wafika. Chifukwa Brian, No. tikuyenera kuti tikamayankhula zinthu ife timalemekeza malamulo. Sungamanene kuti, hey, ine sindikonda za uchifwamba, wanyamula chikwanje kusala solo chikwanje chimufuna mutani nacho. Ife tima, you can't say you respect the rule of law when there is a court pending, a ruling is pending, and you're trying to be clever and trying kuti basi mungoyuza mawu chanchani. No. Tatiyeni tikamanena kuti timalemekeza malamulo, tizionesa muzochita zathu, osati pakamwa. Pakamwa palankhula zinthu zambiri zabodza, koma machitidwe a zinthu anthu amaona kuti uyu ngakhale sakuyankhula izi, amalemekeza izizi zimene amachita apapasi. The anyama azibambo a MCP amene anabwera mmaono kulankhula m'malo mwa chipani cha MCP, they have made a lot of distraction to the party this morning. Sadathandize chipani. No. Sadathandize Achakwera. No. Sadathandize otsatira achipani. No. Aononga zinthu Aononga kwambiri. zinthu. Akulakwa kuyankhula choncho. Ayi, ine ndifuna ndanena kunena kuti if at the back of their mind akanakhala kuganiza kunena kuti mtsogoleri wathu wachipaniyo ndi mtsogoleri wa dziko, they could have been very careful. Komano ndikunena kuti vuto limene lilipo, anthu akakhala kuti ali maudindo olamula pa nthawi imeneyo, they forget everything else. They do forget everything else. If it was DPP, if it was AFORD, if it was UTM or any other party doing what saying zimene Done. Aching'oma anena, Aching'oma anakatutsalale kalata by now kupanga condemn za kuchipani china. You remember there was a time anatotsamba kalata, DPP kumenyana, ananena kuti ife we are concerned. Ndiza ku DPP. Ndi anthu amene kuti zikukuzani. You understand? Akanakhala pa forefront kuipanga for DPP, simadziwa democracy. Yes, chigamulo chikutuluka, inu you're busy You kuchidulira understand? kusogolo. Mungamanene kuti malamulo simulemekeza court, DPP imatero kapena AFORD imatero. There could have been those sentiments. Arrogance yamene Yeah. akhala kumanenedwa anthu okula mtima osapanga uje iwo zimene akupanga apa basi, akakhala pasi apapa, and I know they are watching us because tikamachoka pano timapeza alemba ma comment awo, so they are watching. They are watching But they us. don't have a choice. They have They to have to watch. watch They and have we're to going to watch. tell them the truth. Auze. They have to watch. Aching'oma, Auze. maudindo amene takhalawa tisamaone ngati tikuyankhula ndi vana. That's what the court judge said. Akuti don't treat your members as if they are babies. Kukhotanero. Yeah, you understand. Koma mmachita address aching'oma. Aching'oma, chifukwa chokuti pena ndale, maudindo a ndale amaza kulowa kumutuku, umazasokonekera ano, umapezeka kuti and he said one thing akuti apart from zimene anthu akadandaula, which is chinthu chimodzi nawo akadandaula, pali zinthu zina ngati royalty. How do you measure loyalty? Yeah, zona. Loyalty to who? Kuti inuyo ati ndinokhulupirika kwa ndani? Chinthu chimodzi achikupangiseniyo kuti mukayime pa mpando mmakhulupirika, how do you measure that? How can you quantify kuti abadawa loyalty yawo ndi amapanga zakuti zakuti? How? So amene akuyima avomereza aja. Loyalty kwambiri, amakagwada kuchipani kwa mabwana awo. No. Kaya amakatani kaya. No. But these are things that you can't say kuti we are measuring it. Come on, guys, panali malamulo amene MCP yamba kugwisa ntchito kalekale, and I give chitsanzo cha Achakwera, anakhalapo a chairman ku area, chairman Achakwera 2013. Atangochoka tu kuti Anachoka ku chalichi kukalowa ku chipani kuja. President Now wa we have MCP. him as a president. Show us where he was the area chairman somewhere, where he was Olana governor Anachese kapena pache. for 2 years. You understand? Yeah. Now inuyo, just because mukufuna kuteteza mipando yanu, you're bringing tima tina take timemukuona ngati mukuwapweteka anzanu. Abwana, lamulo silimapanga lompweteka munthu wina. Mawa uzapezeka uli mbali inayi, osamayiwala. Don't you ever come up with any piece of legislation thinking kuti ukuthana ndi winayo. Mulungu ali ndi njira zake zimamafuna kuti akulawise mankhwala ako omwe. Zona. Umatha kuamnyantha mankhwala ako aja kuti izi mamphikira kuti adye uyu. Yeah, zona, zona. Ahamanito akakhoma mtandalo. Zona, zona. Abwana, Go deeper. Sono Ya Hamaniyo, ya Hamaniyo, chayani, chayani ya Hamani. Mukuiziwa iyo nkhani? Iya, imene sakuidziwa. Ya Hamaniyo ndi Pano it's a classic. Azitumiki tonse tikuidziwa pano, komano ena Tuchitira ena amene Aching'oma. zinakhala bwanji za Hamani. Aching'oma, mukamayika timitanda muona ngati mukhuma nzanu, muzadabwa mulipo inuyo pa mtandapo. Zona. So tikamabwesa zinthu zina zake nkumaona ngati kuti ife amene takhalisa afecha ngati akhalisa kumene koko, then history must teach us. Kodi Achakwera ndi a president, a classic example of how he came in. Are you faulting him now today kuti chifukwa choti sadakhale member wa 2 years ndi akulephera zinthu? Munalibe loyalty. Munalibe loyalty. Munakubwera munachoka uko. Kumpingo kuzangoneka Kuzakhala chinthuchi muchisokoneza. Are you faulting him based? In essence. Now ife anthu ena athamangira ku khoti, malamulo amalola, bwana. Osati ife kwathu kunoko, chifukwa mafuna umanena ngati kuti ku MCP munthu sungapite kukadandaula kwina kwake. That's basically what he was saying. He was trying to say like kuti ndikauje Kakati. ndikabungwe eya. Kakati. Kabungwe kuti kali mti malamulo tawo tawo toti iwe even ukamva kuwawa kulibe ungapite ukadandaula, chifukwa choti umangosiya kuti ambiri andipweteka. Mene achitira polisi ali discipline, ali mene discipline. No. Ambiri akupweteka basi, umangoti No. No, Ayi, zinthu zikusintha, bwana, dziko linasintha. Ezona. That's why Amalawi masiku anowa they know kuti sungamve munthu sangamakupweteke kupanda ukasuma. Umakasuma pamene wamva kuwawa. So anthu amene samagwirizana ndi zimene anapanga papa anapita ku khoti. Khoti limayesa kupanga mwansangamsanga, chinafuna ndi chani? Ungodikira 2 hours. Yeah, zona. Pamene amayamba paja ungoti, "Guys, tipanga panopa kaya ndi 1 o'clock now, timve kuti akhoti anena chani, chifukwa ife ndi chipani timalemekeza malamulo." Then you be justified to use that phrase kuti malemekeza malamulo, and not before, and not Khala ngati before. kufuna kuichita Then nde muzina kuti outshine court. Nde muzina kuti malemekeza malamulo. Which laws are you talking about if you cannot respect court ruling and before it is even pronounced you're saying kuti sizingasinthe kalikonse? Komatu ineyo ndikuona ngati kuti this was an easy case. Bwana, very sane individuals would know this was wash out iyi. Yes, argument yoyamba akuti zakuchipanizo, MCP inapita kukanena kuti zakuchipanizi simene zipite ku Zimene aonera ching'omazo. Kaya ukufinyika. Kuti as long as ukhudza malamulo. Anthu adzibwera. Yabwera malo. Anthu adzibwera. Yabwera molondola. Ndiye kusintha kwa nthawiko Ehe. pakusintha. Khoti lauza kuti kulirira mkati iyayi. Mwina Anthu adzibwera ku uyo omwe mwina anthu ankalirira mkati sikoloko, koma dziko linasintha, bwana. Anthu akamva kuwawa Amapita amapita amakadandaula. Ndakuwauza kuti nthawi inasintha, zolira munthu umangonong'oza umene zidatha. Anthu ali ndi ufulu obwera. Azibwera ku. Azibwera. Azibwera ku. Kwa amenenso akutimvera pa wireless, tidali program imene tsiku nakaching'oma nalinso pa line. Kumbukira? Yes. Tinkanena kuti izi mukonera kuti, yeah, no, these are operational issues. Yeah, ticha ma regulations tikusintha. Ndefe tinkanena kuti komatu forum yayikulu yosintha izizi Ndi convention. Convention. Convention, yeah. Mumene mupita. Mene mukumana papa muno ndiye mukapeno Mungasinthe zachisankho zinthu. chinacho. Osati kusintha. Mpira mwayamba kusewera, magolo ndi awo. Kenaka muzangosintha golo mukalika kuti taganizani golo likhale apa. Iya, sitipanga choncho. Ndinene zimene ndanenapo mbuyo mu program imeneyo, ndinkanena kuti what I see in MCP is a certain club or group of individuals who think their positions mpakwawo ndi munda. Ndakuti amalimapo ndi amakolola pamunda pawopo. Kongeresi njatu. Indeno. Titakhalisa. Mafuna nene kuti kulibe aChakwera, kapena kuti kubwera kwa aChakwera ndikumene kuti awathandizira iMCP kubwereranso mboma fo kuti azabwerano kambiri konena kuti ndi mbusa, akuoneka ngati kuti wabwera mosiyana ndi mmene ife tinalili. Adayichapa kongolesi. You understand? Nkhani zache zimene zinali nazozo. You understand? Because President Chakwera came out even apologizing to people. Tinali mbiri zakuti tinali mbiri zakuti. Zikabwera zimene zija, ndimanena kuti MCP izisamalitsa pochita zinthu zake because people know Kafungo kachasikadati. Sikafuna democracy MCP. Kafungo kachasikadati. You understand? Maika bwino. Edi. Ehe. Ukaununkha. MCP makhanka kafungo. Eh, aChakwera adesera ukachapa. Kachapa. Ndiye ukaphuluza anthu amati ipa achapa. Akapasabe anthu akupaka kuti Chimodzimodzi kuti akupezeni mutuluka apopo pakhomopo, kunyamula bagi yako, ndi akupeze muli ma extension, microphone, ndiye nkukugwira. Ndiye tsiku lina ukatulukanso chikwama chili fufu inu. Kwa microphone akupita malapelo na Uyu machangotula. Amatula malapelo kanseche. Exactly the point. Kuti ikamachita zinthu zake kunja kunokwe, amene amakhala ngati maopponents awo atokhala ndi they can go on cloud nine. Timakuwuzani. Yeah, that's right. Mukapeza MCP, see what they say, they have no respect for democratic principles. Rule of law, it's a democratic principle. It's Okay? Zopita ku court izi. Yes, ndiye ufulu wanthu. Izi zili democracy is human rights, you say. Okay, komano where you expect kunena kuti munthu akakhala kuti sali contented ndi zina, ndiye unene kuti don't go anywhere. Adokangoitengera MCP ku court, ndiye kuti iwe wapalamula. Autero, amatero. Ndiwe nkholokolo. Auti nkholokolo. Kuti munthu sungaitengere MCP. Ayi. Za MCP. Sungalimbane ndi MCP. Sungalimbane nduje. No. Kuti chani, pali china chilichonse ngati anthu amatengera boma ku court, ngati anthu amatengera president ku court. Acha asumidwapo tumbuyo. Ndiye munanena kuti dando number one lonena kuti amanena kuti nkhani isapite ku court. Number two. Kuti lalamula kuti ibwere. Nkhani ibwere. Ibwere. Kudzera maloya wawoyo ndi MCP yo adagwirizana kuti aedi Banda si membala wa MCP, komano court lapeza kunena kuti mu 2019 muchisankho adagwiritsa ntchito aedi Banda ngati monitor. I'm like, amene taidi Banda. Aedi Banda ona. Wamona amene Mbali kuchani kunolepa kuchani kunanala. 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 Wajera nyama. Wajera nyama. Edi Banda Wajera nganga. Waenda bwino ku court. Waenda bwino ku court. Oho, ndi amene kuti ameneyo. I'm telling you, ena ake apopo ndi iMCP yakukwiya naye koopsa. Chifukwa choti munthu anapita wakadanda. Apopo wayenda ndi udani, apopo akuna Nkholokolo. udani. Wasanduka nkholokolo Edi Banda. You understand? So ine mafuna ndikonena kuti I know kuti nthawi might not be on our side, komano chilichonse, Brian, Wanda, ukachipanga muonjezi chimakhala poisonous. That's right, yeah. Chilichonsecho ukachipanga in excess zimatsamwa, chimabwerera, it comes out, zimapanga backfire. So today popeza ali maudindo ndiwowo, atokhala ndi that comfort. Ine mmati nnene kuti mukugwirizana nanu mfundo yomweyo. Tisamale, timanena pano nthawi zonse, let us remain to be sober. Osaledzera. Chifukwa chonena kuti uli ndi mpando kaya mboma, kaya ku State House, kaya ndi kuti, Ayi. sindiye kuti mabanja anthu avutike nthawi. Ayi, akazi osakhale ako. Abale. Ayi. Koma usinthe uyu, koma ndi mphamvu. Munthu ungadye zinthu zingati? Sungadye zonse. Kodi munthu ungadye zonse? Ungadye zonse? Eh? Munthu ungadye zonse. Ndikupereka chitsanzo. Yes. Because the fact that kuti munthu ali ndi mpando. Koma that's what power does ndi ndalama. Azibambo basi umayenda ngati wozenezeka chifukwa choti munthu ufuna kuti ngazikazi zonse mtauni. Anthu uvalira kuti ayenda ndi awa. Koma alifuna ali mphamvu ndalama. Ayi. Kwafunsa ali chifukwa choti basi ali mboma. Ayi. Ali amayenda ma appointments ndiwo. Ayi, musanene. Munthu sungakhale ndi moyo wacho. So coming back to this issue, here is a chance for MCP to walk the talk. That's right, yeah. Simungamanene kuti inu mumalemekeza malamulo, tiona kuti ruling imeneyi muyichita interpret bwanji, because anthu amene anamva kuwawa ndi amene anathamanga, amene wamva mmimba ndi atsekula. Anthu anapita kukadandaula, khoti layesesa kupereka chigamulo within space yabwino kuti chisachite affect convention iyo, because convention pa 8, pasanafike pa 8, you see, kuti aone anthu kuti apanga bwanji. So ineyo mmene ndikuganizira kuti iyiyi imene imayenera kukhalira, ayena abwereso awanabwera. Abwera. Atiyankhuleso. Zona. Aching'oma, ansukwa, despite kuti anthu ena ali mavuto kale kuti kodi ena awo ati amene akhala mipando munawusa kukakamiranso. Kodi ino taimani ndikupanga ni interrupt. Kodi asuku awa ndi chair wa pesa akupikisana nawonso? Yes, akupikisana nawo. Ndiye ndi chair so wa komiti Akupikisana mpando. First vice president. First vice president. Yes. Umene pali adani. Iwonso. Pali Amumba paja. Pali pali achina Mumbapo, pali achina Catherine Gotani Hara, pali anyama zikuluzikulu. Akupikisana kuti? Akezi, yes, akezi alipo. Ndiye ndi chair so wa Ananenaso pajapaso kuti yes, despite kuti ine ndikupikisana nawo, so paujeni. So that's okay, that's okay. Well, according to MCP kadapeza chair wa Wa neutral. I would have thought so because he's conflicted. You can use your position. You can deal with the opponent. Here is how they said it. Akuti padali steering committee, kenaka padali vetting committee, kenaka zidapitano ku jenino ku Management. Management. Wanda kaya padali ndani, kaya padali azibusa ngati Like as long as upikisana nawo iweyo, you are conflicted already. You shouldn't. You are. Iyo sungama unike za ma candidate anzako. Iwe Like only serious. candidate. Because in essence tiwezonera kuti Amumba amapikisana nawo pa mpando umene ansukwa akupikisana nawo. Ne ansukwawo ali mkulonena kuti awawa ayi. Abana, iyo ndi candidate namuso. Amumba anakana mmawawo. Akana. Mabanthu 20 amene akanidwawo. Amumba ali gulu Alipasa achina Alex lokanidwalo. Ndikuti Meza. mwewo kuli achina ujeniwo, achina Brown Pinganjira, I think ali gulu lokanidwa, achina Keni. Chifukwa cha unyuwani umwewe. Yes, achina Keni Sonda. Oh. Pakena akufuna deputy publicity secretary. Akufuna kumene. Ndiye alemba yawo chasachedwa ati vindication is in my DNA. Asoda. Kisha. Kodi. Onde kuti apulumuka ndi khoti. Okay. Tungoganiza choncho. Mmene okay. Here are two things zimene mwina tikuyenera timvesese. Uku kunali aching'oma amene amanena kuti anthu anapita ku court ndi chinthu chimodzi. So iwo ayang'ana zinthu zambiri beyond that one thing. Therefore, whatever court says, I think it will not affect. But he is missing a principle yokuti court likuti simukuyenera kubweresa zinthu za nyuwani. Mulibe mphamvu. That's right, yeah. So whether somebody went to complain about one thing, but whatever has been introduced now, that's right, yeah. you have no power to introduce kandi zitatu, kandi follow, kandi whatever. You should not introduce these things. It's the convention that must have that power to introduce zinthu zokuti anthu ma delegates akagwirizane kutiko kumene kukoziyambe going forward. As it stands, ndiye kuti ngati kunali wina amene anakanidwa on kuti 2 years sanakhale membala, komanso sanakhale ndi udindo. Akuti loyalty yake mwina idali. Kuti Loyalty is very subjective, I'm telling you. Akuyeza loyalty. Loyalty is very subjective. What, to who? Ndi akuyeza loyalty ku MCP kwa amene akuyeza loyalty. So you're being loyal to who? Kwa ndani? Izona. Kwa Chakwera? Kwa puli. Kwa china ching'omawo. And loyalty kumene kuti uli loyal ku chipani unatoza kuti Umatani? What are the measures? Chifukwa alipo ena kumene Is it how much money you give? Akuchikonda chipani chakuchita zinthu zamphamvu, ndiye loyalty how do they define? And ineyo I know of some people amene amadandaula ku chipani kwa anthu ena koma ali maudindo. So loyalty yopsinja nayo anzako. What kind of loyalty is that? Like seriously? You cannot come out iwe nkumazona ngati kuti iwe you are more MCP than others. No. No. It is wrong. It is wrong, yeah. That's why mwamve council mpaka amene akuti ma institutions athuwa azilemekeza maufulu athu. Okay. Komanso azikhala in tandem ndi the constitution of the land. Ngati tizibweretsa ti malamulo tina timene tikuoneka ngati kuti. Sitikukhazikana bwino ndi constitution, musakayikenso. Mukuganiza kuti nkhondo zonsezi za achina Edi Bandawa, zimene aunena aching'omazi, what battles chilipo china chimene mwina ife sitikuchiona poti tili kunja kwa MCP? Tikuchiona. Mukuchiona? Awa Ine, kuchiona, iso yambiri. kuchionanso. Oh, mukuchiona? Yes. Ndiyambe kufunsa changa. Yamba linuyo. Ansisa, I mean, Mr. Abanda. Ndibwereze zimene ndanena kunena kuti alipo anthu ena chipani chicha amachidyerera. Program ine nakamba ndakuluwa kuti we have anthu amene convention ya 2018 mmene ndalama zimene ankapereka mwachitsanzo anali ma 2000 Ma 1,000, ma 1,000 kwa delegate. Kwa delegate kuti ayime mipando yomwe alipo pano pa 4 5 years down the line, kumpando opanda salary, how much they are splashing out, and then you wonder kuti mukuti awawa Ndalama azitenga. Azitenga kuti awatiwazi. And Inu manena zimene kuti timadziwa analoshota awawa. Eh? Chifukwa pali ena banda ali nzawo Zona. Okuti Ulapa that's why trace. Lifestyle audit, anthu ali nzawo akuzofotokoza. Pali ena ndi Ah, unazona adali oshota. Analoshota, eh. Adali oshota. Analoshota, amathira ma 5 liters. Now magalimoto amathira ma 5 muthanko. Ndikuuzana chochi, MCP chaili apo, ndekuti ndi mtsogoleri ake Achakwera, ndekuli anthu okuti ali closer to the presidency kuchipani kaya kuboma, you understand? Yeah. So kuti pabwere wina ooneka wachilendo, very radical, osalola zopusana zimene zimachitika ndi ena ake apa, Athana naye. Ife I don't know kuti Athana naye. This is an issue of tithana naye. Etu. Tithana naye. Kule cha Ayi, ajere pati, ajere pati. Entitlement yomanena kuti sadasonkhe mmemo adali kuti nthawi imene ife timavutika chanjani pano That's nthawi the thing. Ndiye nkhondo Takhala ife tili ku opposition Tatuwa. 26 years. Yeah. Angobwera uko basi. Zangotenga. Kutenga ichi. Sizitheka. Sizitheka. Chifukwa munena kuti kaya kukoti munena kuti chani. Inde naye. nkhani ndionena Tana naye. kuti territory, malo, ichi chinchanga ichi apa pampanga. Adakodzera ngati mkango. Oh. That's the Tenga problem. Alipo anthu ena ali ndi mentality itiyo imeneyoyo. Ndiye nkhondo za ku MCP. Ah, banda, inu simukuziona, ndi anthu okuti Memufusa, mungofunsira kuti Angofunsa kuti ndi ya presenter. Mulipofusa. A host amayenera afunsefunse, koma chilungamo Koma chake simukuzidziwa. ndichokuti kukhala kuti inuyo simukuopa china chilichonse, palibe chimene mwapanga china chilichonse, musangalala kuti zipikisana anthu ambiri, zionekadi kuti zinthu zinzopikisana. Even pa Achakwera pacho pamene akakhale wina akaza challenge kuti Achakwera, ine ndikufuna nditapikisana nawo. Kudai chinauladi musadziwana tumandani. Khayatu. Simunamva dzula kutuluka kunena kuti amene akapikisana Achakwera convention tikatiritse manyazi. Osazati wo sakhalapo. Akuti tikatiritse manyazi. Achitapulumukira khoti. Koma ndimafuna ndinene kuti a President Chakwera akuti bwanji pa zimene? Akuyang'anira kwambiri anyamatawo. Namba iya pali mafunso awiri. I don't know kuti zikumene makambapo, how far did you go kuti 2019 anthu ama transport ndi amadzi one in sau, pano 500,000, 300, koma anthu adya bwino tu. Ananala. Komano funso lakuti kodi a president sakumafunsa anyamatawa? Banda. Unakamba? Yes, banda, ine ndinene banda. Kuti iwe ndalama uzitenga kuti? Apart from zimene tisanafike kufunsana ndalama, Achakwera amazakhala absent ino apa pamene amasandidandaulisa kuti pamene Amakhala achokapo. Amakhala achokapo Because because izi zimene zikuchitika apa pasi, anthu amayembekezera kuti aone kuti iwo akuti chani. Are you Which side are you, Your Excellency? That's right. Muli mbali yati ana totamphulupuluti kapena because he is a beneficiary of the system imene ali open. That's right, yeah. The system that was transparent. Akanakhala kuti Otembo Akaganiza chonchi. Akaganiza motembo nditi Sakana umyantha. Sakana umyantha. Sakana umyantha. Achakwera sakana umyantha. Atakhala Tembo pakati motembo. Atembo, male mutembo akadakhala kuti adali oti amasekerera anyamata omapanga za mphulupulu chonchi, Atakabloka Achakwera. Achakwera sakana umyanthadi. So the question is, where is President Chakwera In all this? He must come and talk to his As- boys. Kodi, wait a minute, what is it that you guys are doing? Mukangana You're chani? bringing confusion here. Komana iye kuti You understand? Koma maybe not so strong atanayankhula kuti kuzuzu. because Yeah, bwana anayankhulira kuti. Ayi, head anayankhula. Yeah, Koma amene ayankhula za mphamvu. Amano timeoneyazo kunena kuti where you speak and you still have some boys running around, abwana, Akudererana. What it means, simunayankhule. Ana ndiye kuti akuderera, uli ndi ana usaweruzika. Eh. So iwe ngati mtsogoleri, you need to put your foot down. Kodi panopa just chitsanzo cha pamudzi pano, ungachite chibwana panopa, atonze akusiya. Ah, bwana. Atonze akusiya. Akakuitana umayima pagoli paja kupisira kuti ndayiwala chani, you understand? Because you know kuti kumeko siukapanga zosewera. Pavuta. Eh? Zonse samapanga zosewera. Akanena kuti ichi sichitheka, sichitheka, bwana. So tikukamba kuti ochakwera ali mbali iti? Zoona. Akanabwera bwinobwino Zoona, kunena eh. kuti inu anyamata inu. Kodi who chairs the management meeting? Him is him. Ndiwo. Is the chair, yes. If you look at their constitution, and I read it, it's him who's chairing that. Did he chair that meeting? I don't know. No, But if he that's did, what we are told. But if he did, That's what we are told. If he did you hear him, what he was saying? Kuti even utakhala kuti iwe ndiwe wakuti, ena it's like kumakhala mob justice. We can't have mob justice done like kuyika malamulo That's right. kuti tiziopsezana. No. No. Brian, funso ili malire bwino ulifunsa, chifukwa zimene alankhula akuluakulu a MCP anabwera, I don't know ngati anazisankha okhala mnanenja kwasankha kuti Ndi ujenitu, ndi komiti imene. Oh, chabwino. So aja nda chair. Ena chabwino. Amene abwere ndi Timu imene ichayi awayika achakwera pa spotlight. That's right, yeah, that's right, yeah. Awayi anthu ambono makambirana kunena kuti kuna chakwera, chipani chimene akutsogolera, anthu awo makambirana zimene zizi. Zoona, yeah. Kuti olo msowadandaula Zoopsa. utakulipenera kuti khoti kuti tiye uko kunena khoti kuti zibera zo ntchito ife tagwira ichichi, like serious. And this is kuti achakwera akamanira They went over. Akamanira kuti ine ndimalemekeza malamulo, kuti mpaka mwapokhapa ndi chipani chawo akambirana zinthu zina. Yeah, zoona. So I would want to agree ndi asisa kunena kuti akezisukwa ndi timu yawo, they have to come back. Abwerenso and atipepese. And they need to withdraw this. Atiyankhule kuti kodi ndi mmene chagaye chayenda chigamulochi, mukuti bwanji? Mwina mama uja sindinakumveniso bwinobwino. Politically, if this is got a dent, anthu maopponents awo adzithamanga ndi imeneyi. Zoona. Alibe ulemu ndi court, akuti olo Amanyoza kuti ndatani chigamulo amanyoza cha court. Ndiye mafuna nene kuti DPP nthawi inalira nazo izi, inalira kwe inalira. DPP. Inalira kuti Ah, inu mwayiwala. Inu makhoti, majaji mwanga masekere kunena kuti whatever you say, majaji azizilandira bwa, azizilandira bwa tundu aji. Particularly iweyo ndiwe mbali imodzi ya mlandu. Mina manene mpaka MCP was part of uje. Actually munthu anakasumira MCP as an institution. That's why you had its secretary general defending it, because ndiye bwana wa MCP. Zoona. Amalowa nkhoti kumayankha mafunso zokhuza nkhani yomweyi, then you come and say kuti zibe chito. Ndikupatsire chitsanzo, azidana aku immigration anasumira achakwera, mwasankha bwanji akalumo kukhala immigration boss? Zoona. Khoti linapereka chigamulo chake kunena kuti achakwera, chigamulo chanucho, I mean appointment yanuyo ayi. Null and void. Just Null and void. Did you see achakwera olo attorney general kubwera kunena kuti okay, zimene anene chilichonse ife tilibe nazo ntchito, akaluma kabwera? Adasankha. No. Akaluma kunyumba pa. If you have got issues Akaluma kunyumba kodi? Yes, pamene akupanga appeal. If you have got issues with the court ruling, pali dongosolo lake. Remedy. Yeah, zoona. Osakhala kuti before even it makes its But pronouncement. you know anthu amamangidwa ati Contempt. Contempt of court ilo mngano. Usalemekeze chigamulo cha court. Court. Zoona. People get arrested. Zoona. Chief. So nthawi mwamakhala pachigulu amatogwira mmodzi. Zoona. Isunane muwaphwanya zinthu, ata mademo agenda amakagwira Ring leader amene amaoneka adapasogula zimene zili ndani? Ndi uyu. So tisamakhale mchinamkondwa pokamba zinthu. Komanso milandu si maula. Bwana. Chifukwa lero mwina akhoza kukhala kuti ali pa mpando kuganiza ngati kuti zimene ayankhula mwazi kapena anthu ayiwala. Ayi, makilipi aja timasunga zimene zija. Anthu ena panopa milandu imakuyankha panopa, adapangatu 6 years ago. That's right, yeah. Akuyankha panopa. That's right, pamene yeah. nthawi imeneyo Then nafunsa mafunso awiri. Loyamba kunena kuti kodi a President Chakwera kuti bwanji pa zimenezi? Tili pa convention pomwepa, akuti bwanji za anyamata amene alemera modabwitsawa? I don't know if you went that far. No, ife timakambirana, tidakambapo zimenezo zokuti zosavuta kuwayitana anthu kunena kuti ase tabwera kuno, ma delegates alipo 1700, between 1700 and 2000, there about. So we'll take the minimum 1700. If you give them 200,000 each, you're giving them close to how much? That's a lot of money. First round anthu apita katatu katatu, adusa second round, third round, kupereka ndalama. Where are you getting this money? Timakamba ife kuti pamene boma likudandaula kuti lilibe ndalama, zikuoneka kuti anthu amene ali kuchipani cholamula Ali ndalama they have zambiri. more money than the government itself. Amandiuza, ndimacheza ndi CEO wina kuti atakalowa mu ofesi adapeza kunena kuti mulibiretu olotona. He was saying on the national TV. Olo mapepala mulibe. He had to go Capitol Hill kukapempha. It just kungoita buttress that point. Kuti boma Kulibe libe ndalama, ndalama, kulibe koma ndalama. anthu ali ndi Akulephera ndalama. kugula ngakhale toner. Yes, koma anthu ali ndi ndalama za nkhaninkhani, moti kumapezeka kuti delegate pa siku paja mapezeka kuti wina akachoka, wina akubwera, wina akachoka, kumatuluka ndi ma 1 meter, 1 meter kumpoto, 1 million, 1 million. Ati kwauza ana amayi kuti a school fees dikirani, ndikupita ku Mzuzu. Yes, now you tell Ndikupita ku Mzuzu tukakumana ndi ma candidate. Ndilipira. Ndikamabwera. And these are people kuti 4 years ago ankapereka 1005, 2000. Yeah, zoona, eh. What has happened now kuti they have times that by 100%? Akumene tikumanenera pano yokuti ilibe salary. Yeah, then manena kuti kumeneko kusafunsana, kufunsana kuti ndalama muzitenga kuti, mundichititsa manyazi kuti Angafunse zimenezo ndi bwanawo mmene tikunena kuti bwanawo, chifukwa choti anyamatawa adafika. Kodi Banda, mfunso lake analiyamba awa, ndingolibwereza pang'ono. This is a competition of wanting to be close to power, ukhale kufupi ndi mphamvu, chifukwa choti mu mthunzi wa mphamvu muli mthunzi, muli shelter amene muja muli zinthu zambiri zimene ungachite. So ena awowo ndikuti akukaniza anzawo asabwere kuzakhala malo awo. Mthunzimo. Ndi zimene akupangazo, chifukwa choti anthu ena amene atati abwere asintha zinthu mmene tikupangira. That's So right. there are people that are protecting their territories so much that they don't know, and if you appear to be a threat, definitely they will not be urgent, they will not just give it that to you. Now, to answer your question, apapa mpamene bwezi ACB ikumabwera kuzachita ka lifestyle audit kachi. Yeah, zoona, eh. But because malamulo athu ambiri timanena kuti munthu azikadandaula, akudikira munthu wina kuti akadandaula. Ngati osaona. So mwina tikhale ifeyo tiadandaule ACB. Taona ni kwawawa. Pale awa tikwadziwa amatisira 5 liters Zoona, zoona. 4 years ago. Panopa ndalama zimene ali nazozi, katundu amene ali naye, 4 years imene iyi alandira ndalama. So if you just take a calculator and put the figures here, they won't make sense to you anyone. Omwe tati wafunse mayi Joyce Chitsulo, a chair ya Public Appointments Committee, amakamba za assets declaration. Tatifunsirani awa. Kumene ankalowa ali anali chani? Nde pano zina zachokera kuti? Kapena mwina akuwapatsa anthu ndalamazo kuti tuthandizeni kampeni. Okay, zowapasa anthu, wapasa kampeni, zosavuta kuzifotokoza. That's why tikunena kuti anthu afotokoze Afotokoze. kuti akuzitenga kutiko, chifukwa Brian, musayiwale, alipo anthu ena amaopseza anzawo. Ndalama zina apapa kuti ukazione, zokuti anthu ena anachita kuopsezedwa kuti apereke ndalama. Amwenye nde dyerejere amaonereredwa pano, ndikhulupiranso pa Chinese iso amakhala kuti kukhala ngati kuopa kuti ziko kwa yake chacho kuti finyafinya anthu makapangira makampeni zimene Komatu ineyo wrong, chimene chikumani ndikutuza chonena kuti the more things change, the more they are remaining the same. Zinthu zina zikapano pasi tinazikapapo nthawi ya DPPs, and the expectation was kuti ma guys awa amene akulankhulira, identifying ma problems a DPP, awa ndi zinthu azitani, achotsa marabo. Today we are all the same. Today kumuimbira munthu pa foni, a normal call, kaya wakuboma kaya minister, umva kuti aitaimba ndi pa WhatsApp. Aopa chiyani? Because izizi zimene tinkadana nazo kunena kuti anthu asamamvere mafoni. Because Malawians, Assurance. what, Malawi, Meeting ina ya Ndafunsafunsotu. Malawians wanted kuti akhale free. Osati kuti mwimba ije taimba ndi WhatsApp. Tikuopa chiyani? A MACRA komanso ma mobile network operators, ma MNOs, adanena kuti zosatheka kuti munthu amvere foni anzache. But zomwezo zimene tikunenazo, kuti ngati tikunena choncho, bwanji munthu waku MACRA yemweyo apezeka kuimbira pa WhatsApp? Yes, zoona, eh. The Aopa one chiyani? who must not be scared. Ndiye kuti No, I'm just saying an kuti example. ufulu, yes. We wanted change. Kuti anthu aziyende momasuka, azilankhula momasuka, osati wina ake azikhala kuopseza wina ndi mnzake. Pobwerera ku nkhani yathu, komiti yoyendetsa chisankho ya MCP leroli, Chichewa chabwino, yambwita. Kwambiri. Yeah, zoona, eh. Yambwita. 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 Mbwitix. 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 Leroli yatani? Mbwitix. Samayenera kuti apange rush podziwa kuti kuli court case. Akanatha kudikirira, akuluakulu, tichita court, timvekeza ku court. In that way there is a spirit yolemekeza malamulo Court. mwa munthu uyuyu. That's right, yeah. Komano where you say kaya chikutuluka chani, Ife we proceed with ours. Tachita vet, auti tachita vet. Tikatero we Tachita vet. Tukapatisa chipani, it's a ruling, this is a ruling party. Ndekuti tikatero we are treading on a very dangerous path. A very dangerous path. Bad precedents. I'm telling you. Because ena Tikala Malawi asakuona izizi, they have to see it's very dangerous. And here is one thing. Mina ananenera amwene zisamakome mukamazuzula zanthu ena. I'm telling you, if this was an opposition party imene kupanga lero, people would have gone to the field. Exactly. Mukaona, mukuona anthu tikamanena awa wa DPP kuti asabwereso. Ezona. Anthu okula mitima samalemekeza zimagamulo za khoti. Inu sizimakhapo zina zifukwa zimene anthu ankanena akati DPP simalemekeza zigamulo za khoti. Akatero kumene. Zina zifukwa zimene amatene. Now here is the thing, yes? Sit down here now, aching'oma ndi asukwa ndi gulu lanu, chigamulo ichi chiniyo mukuchilemekeza how? I just want you to answer this question. Chigamulo chatu within a space of 30 minutes mwasiyana ndi, how are you going to explain this? Are you sitting there and convincing yourself kuti mumalemekeza? Aching'oma ndawo? Ayali ndi microphone. Ndamene uwo. Aching'oma ndamene uwo. Ndamene uwo, yes. Mmalemekeza chigamulo cha khoti? Ngati malemekeza, ayi, nthawi tidakadikira. Yeah, so Tulukaniso mutiyankhule imene munachitira kuja, timve kuti kodi Tamva. chigamulo cha Tamva khoti chigamulo cha khoti. Eya. Ndipo aliyense amene tidamuza kuti sachita nawo, talemekeza zimene khoti lanena. Tiyeni tonse tikakumane ku field. That's how it's supposed to be. Ndimene zimanena. Amene anthu akumfuna akamvotere, akamsaka. Kapena ngati alipo ena ali ndi criminal record, akayawaletsawo. Nkhani ina. Koma ngati akuwaletsa on this Zifukwa zimene zimene khoti akutsa yalamula. mkalata, 2 years kapena cha sunakhala Mpando. bwino. Ngati zili izizi zimene khoti lanena kuti yayi, mulibe mphamvu imeneyo. Mulibe ya. Koma ngati ili ya criminal record, amene mwina chotseni. Ndimaona ngati Ng'oma yolilisa bata. Ndimaona can you say Mwambiwu. Ng'oma yolilisa. Tazionapo tumbali, tazionapo mbuyo mung'oma. Anthu samaphunzira chifukwa chani? Samaphunzira. Ayi, gula ambiri ndandale lemesa aphunzira zimenezo. Zina zikuliranso ng'oma zijaso kuti inu ndinu anthu- Zili kanthawi. Imalira kanthawi kochepa ng'oma yolilisa bwana. Tazonapo. Imang'ambika ndithu. So soka kwa iwe. Chifukwa chani? Nyanja Chifukwa oyipa chani? yawasikirako. Chifukwa chani anthu sitimaphunzira? Because zimene zimachitika kwa anzathu tinenera tiphunzire. Maboma apitacha kudali anthu amaenda one shoulder high, one shoulder high. Ineyo ndingoganiza kuti ine ndingo One shoulder high, ndalikumbuka. Amaenda anthu One shoulder. Lero kakumana nawo kuti acha one shoulder high acha. Ingopereka chitsanzo. One shoulder high acha. Mmene a DPP ndi anyamata awo amene ankaenda ndi zikwanje mu Victoria Avenue, leroli amuthalika atati kumwamba kwakomera, ndiye DPP yawonso yalowa mboma. I'm telling you, sadzalola, ndikukhulupirira ndithu kunena kuti wina ayenso nchikwanje, wina ayende galimoto adati Singatheke. Was that zinawadetsera mbiri ngati chipani. Yeah. And amapepesa ukakumana nawo. I'm telling you. Amapepesa, amanena kuti Pano kumverani. patonde kuti magayi, let's be very careful, izi zinkalonongera mbiri izo. Manifendi ako alomwe tisakhale nokhanokha, zilonongera mbiri izi. So awawa awa iMCP yo pano pathomona ndi ochenjera koopsa, koma nkanthawi. Nkanthawi. In the passing of time, timatero kutchalichi. In the Abana. passing of time. Zinthu zimasintha. Ululumatha. Ululumatha. Mabala apola. Amapola mabala. Ndimati titero kuti tiyimire pamenepa, nditenge your last thought for this hour. Tinabwera pano kudzangokumbutsana kuti zakukhoti tidzizilemekeza. Akhoti ananena kuti tipereka chigamulo mmawa buno. MCP chimene anayenera kuchita anakadikira, ndipo ife we are faulting them kuti popikisana ndi khoti sizidayende. Sizidayende. Ndipo amene anatuma msukwa ndi ena achamanda. Tapanga lisangasanga aching'oma. Anaganiza mwa hafu. Ah, sadaganize bwino, sadachikonde chipani, sadamkonde mtsogoleri wawo, sadakondenso Amalawi. Muyimaliza bwanji nkhani inja ikulu iyi? Timalizireni masana Ndimalize motere. MCP, kungoyitchula MCP, there are some things zimene zidakali m'maganizo mwa anthu. Zambiri. Zambuyo. MCP ukatengera mmene anthu adavotera kufuna democracy kapena ayi, multiparty kapena ayi, umazayiona kuti MCP ikukhala mbali ya anti-democracy. So zikamachitika zinthu mzipani mwawomu izizi, anthu amaona kuti, "Oh, Iwowo sanasinthe, anakali chonchija. Timati thupi ngati cha thupi Ngati Esau. Thupi ngati Esau. Mawu. Koma mawu Nga. akumveka kuti nga Yakobo imwe uja. Muimva nkhaniyo, anthu amakaliza zilizo. Zimenezi. So izi zomanena kuti ife sikunena kuti asaletse ngodya zinayi zija, azisiye, ayi, ma principles awo. Komano zokuti munthu mwanjaka ndi akhale chete, asakadandaule, tingoakumbutsa, mwina they might not understand these democratic principles. Democracy ija imabwera ndi ma principles yake, one of which pali human rights. Anthu azilankhula momasuka. Ehetu. Anthu azitsuka mkamwa. Ndi ufulu. Democracy imalola kutsuka mkamwa. Ufulu. Osati akatsuka mkamwa ndiye kuti uyankhula bwanji? Ndiye ndimalize motere, kunena kuti chinthu china chimene aching'oma ndi azinzawo, I know kuti they are watching, kuti mlemuleke foni yanuyo, simwaona ayi. Amakhala tikafona munthu wina. Anapaterotu. Koma sikunakana paka comment. Wina oye anali Opposition. ali fa opposition. Ati timakuziwani ndino. Ndino opposition. Aching'oma mweyo. Yeah, foni yawo. Akulonda masuka yonse. The only crime we had committed ndikudzudzula zolakwika. Zolakwika. That's number one. Yes. Number two, ndinene kuti iMCP mukamalankhula zonsezi, president mukunena kuti tikapanga endorse ife ndachakwera omwewa 2030, amene uja amanena kuti amalemekeza malamulo. Head wa institution yanuyi ndachakwerawa. The fact kuti mubwera kunja kunena kuti khotiso ndi ndani, ife tipakatanira, mukawauza achakwera kunena kuti achakwera ali zambiri zonafotokoza kwa Malawi, musaonjezerenso mtolo wina. If we happen to meet him at some interview, ask him kuti do you pretend kuti malemekeza malamulo a dziko? Your party says this. Ndilekere pamene. Mwalekera pabwino kwambiri. Ino andevu zamwayi, titsekereni bwaloli. Abanda. Mwina kapena ine. Naso mucha. Nkozo. Ah, nzo ndino masuka. Ayi, na mina ndise. Mutseka. Masukani. Eh? Masukani. Mutseka. Masukani. Musakhale kadala. Nanenso ndimakhali zina zolankhula. Yankhulani banja, masukani. Pitiriza. Mati. Abusanga nkanduza kuti miseche ikamachitika kunja anthu amati miseche, kenaka anthu ena amazayilowesa ntchitchi, imasintha zina, amati "I have a concern." Yeah, so zoona. Man of God, "I have a concern." Kwa miseche. Brother, yes, ni miseche yomwecha. The fact what is being done in church, it changes the name, but it's the same principle. Ndikunena izi chifukwa chani? Zimene ankalakwisa DPP, zimene zinapangisa kuti a DPP atuluke mboma, sikuti zisintha chifukwa kupanga nda MCP nkumaona ngati kuti nzosiyana. No. Ngati aching'oma ndi azinzawo amakhulupirira kuti Amalawi adakodana ndi DPP chifukwa chokuti idali DPP, then iwo athu amapanga zomwezo. Then Amalawi nkumapanga nkumanena kuti chigamulo cha khoti sichingasinthe china chilichonse and think it's okay because No. they are MCP. Shauri yake. Hey! Shauri yake. My friend, you have another thing coming. Shauri yake. Tionana poweruka, amatero anthu akakhala kuti mupanga za Zona, zaujenesi. zona. So anthu amadana ndi kuwaona ngati ndachitsiru Amalawi. Sichitsiru. Amalawi siyana kuti samaganiza bwinoyi, sitingamayankhule pakamwa, zochita zathu zili zina. Mwachayatu. Walankhula. Mwachaya. This is deep. Maonaso. Osakala zili zonse. Ndimati ndinene kuti Amalawi amene wawa alitu ndi zinthu mumtima. Idzafika nthawi adzalankhula. Yetu ikufika. Eti. Nthawi ikufika. Sinafike. Kajaka bwana ka kovotera kaja. Chifukwa lero iye ayiza khoti libe nazo ntchito. Omwewa. Ine ndimanena kuti apolisi omwewa. Apolisi omwewa. Amakamtenga. Omwewa. Amagwira. Amene ali mabodyguard. Anyamata awa, yes. Lero Amagwira. kumatu makachani omwewa. Amagwira apa. Akafusa DPP. Amapepesa. Akafusa DPP. Bali bwana. Omwewa. Office. Lelolo amaoneka ngati anzawo chiyani, but a day will come omwewa kuti iwe personal body wanga. Kuma office. Za office. Office. Bali bwana, anditumatiza. Ye Amalawi osatengera kumtoso ayi. Aya bwana. Amadziwa. Amadziwa pamene Akalowa mu restaurant amadziwa kuti muno munthu ufuna ndidye khwasukhwasu, Koma ufuna ndidye chips kapena kocha mmene mmakondera kukocha. Nakudulani, pitiliza. Yes, no, I think mwandinenera bwino. Eti. So chimene mafuna ndakumbusa walipowa ndikuti asamaone ngati ndotha kulankhula kwambiri, ngochenjera, koma kupanga zinthu zokuti anthu sakugwirizana nawo, chifukwa chokuti tali na ng'oma yolilisa. Imang'ambika ng'oma. Imang'ambika. Tini ng'oma zambirimbiri tapachika zidang'ambika zilungu. Yanu yonse ing'ambikanso ngati simusamalisayi. So chonde chonde, onesani kuti mapasa ulemu Amalawi. Ife si ana akhanda. Timaziwa pamene munthu akupanga zinthu zopusa, even utazikutira mwa mtundu wake. Zopusa, zopusa. There is no right way of doing a wrong thing, banda. If what you're doing is wrong, it is wrong. Big Brother is watching. Watching you. Ndikuyamikeni kwambiri inu bambo Ndevu Zamwayi. Koma wina adanena kuti mukakhala mpando umene mmankhula Ah, mwamphamvu. msatero. Wina adanena kuti Ah, msatero. Amakhala kuchakugwetsa. Ehe. Ah, msatero. Kuno kumene kuno Amamangika. Amamangika. Ine ndandinaona mkuluyu Munthu akuchingika. Amafuna atitsuka mkamwa. Timemphera kwambiri, timemphera kwambiri. Munthu uyu Tisikale bado. Mpando ukukhala. Pakwakhala. Mwatijani? Pakwakhala. Ayi, koma nanga simuchita kalibu ndimumabwerani, simundichita kalibu. Ndati mwina ine ngwampatuko kwera. Fasting and prayer kamapita kumapeto. Ezona. Tozizwa. Ndikufuna ndikuyamikeni Amen. kwambiri. Amen. Pamene tikupita ku masankho a 2025, pemphero lathu lakuti mitu yathu ipitirize kuganiza, makamaka aku mipando amakhala intoxicated kumaona kuti they can just kungophwanya. Malawi ake suyu. Adasintha. Munthu ukapondedwa, malamulo amanena kuti ukhoza ukadandaula. Ndiye ukadandaula sinkholokolo ayi. Ayi, sinkholokoloyi. Tiganize mozama, tiganize molemekezana. Aliyense akhale within his right, asaponde njala wina nzake, chifukwa Malawiyu ngwatonse. Izinso zomanena kuti kaya ndi president timuzungulire ndife tokha sizabwino. Akosokoneza president iyo amene alizungulirawo, abwere ena. Kuti wina sanena kuti nanga nayenso president aziganiza kuti anthu awo ndizungulira chonchi bwanji? Akupasa busy, abwere ena azungulire ena. Tipatsanzika, komano ine ndikuwuzani. Chitani pasera. Mafanire kuti Chitani kapasera. One thing I know for sure, Achakwera watches this program. Amaonera. Ma programs athu Achabwana amaonera. Amaonera. If he can't act, ndizawo, shauri yawo. Shauri yawo. Ndi shauri yawo. Koma Komano ndiye pano timanena timauza. chifukwa tikuzidziwa. Anyamata wa mgulupu ake aja pamazasowa kuti iwo aja abwere apereke guidance yosakhala ngati yongonenamo kuti takapangeni. No, call them inu. Zopusa za Leroli tikuyenda chonchi chonchi. Iyitu. Chonchi. Yes. That's I what don't it is. want anyone else to do zosiyana zimene ndakuuzani ineyo. Are we clear? Are we clear? Anthu ayankhe kuti yes, sir. We are clear. Osati ngati kuti akungopanga suggest. Tsogolera samakhale lukewarm. Asakangana Kodi kuti suggest. Wafunda kapena wazizira. Like kuti ndikukonena mwina tikhoza kutero, iyayi, tikupanga Directive. chonchi. Mwandimva? Kezi wamva? Esona. Ezekiel wamva? Esona. Ndikufuna mundiyankhe kuti tamva bwana, tamva bwana. Pitani mukayankhule kuja. Bwera. Mtsogoleri ameneyo. Wayankhula. Nkhani iyi siyenda chonchi. Chonchi. Ndipo mundipatsa report. Yes, yo wamva? Yes, simukakhala live pa TV, I'll be watching. Ndakamayankhula be kuja kuzati bwana kutali akutidikirira zimene kuyankhula baba. Mene Ndakuti sikhala. Mene analankhulira awa, ndikuti akamacha pamene paja phone mayankhula zimene are you representing the party in that manner? Yes. Like serious, you're telling us kuti we have no respect for macourts. Ine mufuna kuti anthu azindiona mad what, you understand? Yes. Koma if you don't get a call, Ah, mawa akaiponyera kutali. Mawa sazatira maphunzo anthu. Mawa akafikano kumazambiri amaziwa kuti ibige ya anthu amayizi. Mtsogoleri azikhala very clear. Inu mmanena banda chakuti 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 tipanga. Yes, tipange chonchi chonchi. Kaya live view ili kulilongwe, kaya ili kuti, I don't care. Yes, tikhala live function yako. Mupesetse? Yes. Iweyo umatumiza chimashini kulilongwe, sumadzoti mawa tipanga chakuti chakuti. Ndiye shauri yako. Pezani njira. Ine koma mawa ndikufuna ndione chani apo. Yes, then inu mani kuti yani? It will be done. It will be done. It will be done. Palibe You story. understand? Palibe, it will be done. Apeze njira zawo. Tizaonesa siku lina ma WhatsApp message athu amwene anthu angaphunzire kuoligwira ntchito. Ezona. Because sipasamakhala kuti sanamvesese No. pati. Ineyo. Ineyo ndikumvera munthu kuwendetsa Chinthu chonse. Chibawi. Ah, No, koma no, but what we are saying, mundibwerekesa. Leadership ya S timapereka chitsanzo ya company ngati Times. The way instructions are very clear kuyambira kuntundako, chifukwa umangodziwa moto umene ubwerera motoro sadatuke bwino. Umangodziwa kuti, oh, iyi siya ine. Koma akuluwa sadatuluke bwino kuntunda. Ndiye ine pano ndingopanga zimene atanizo. Adirazo. Ehe, chipando choti nayenso kumeneko Kwabwera moto wina. Wabwera moto wina. But that's what leadership does. Yeah, of course. Kaya uyenda ndi usiku, Kaya zako. kaya zitani, koma Iwe sort it out. Tamva amakuza banda, tamvana. Ndati chani? Yes, sort it out. It will be done. It will be done. Ndimangoona ma instructions, mafola mumu tatatama zati eya is implemented. That's what leadership is. Can we have a clear leadership, osati kuti anthu adzitengera pa advantage? Khangati Abwana aja ukhozoka apinda. Khangati amanena ako mamati khangati tithaona mene tipangire ifeyo. No. Iya, no. Ineyo ndimanena mobwereza. Tatsanzikatu anthu. Pamene mobwereza kuti achakweracha atokhala kuti he has got something good for this country, amati ntatere komano apapa apa pa decision making, a problem. Eti. A problem. Apa- Tizipita basi. apa- Tisabe sotikina iyi, it's a whole day we can discuss this. Oh, esona. Takamba program ya chidodo pano, ya chidodo. Takamba- Akwati blema amalawi chidodo ndanena kuti iyo back to center. We said it here, but isina sakazongofuna katsogoli ali abwere kuti akuluakulu. Izi zoti candidates zikutani zikutani, izi zatha, tikuyenda chonchi. Chifukwa sizikadakafika ku court. Ayi, kaya. Akadakunena kuti kodi muti chani? Kodi chani, mwayiwala ine? Ine mese ine am a beneficiary wa zimene. Kuti ife ine nalowa ndikuchingira anzanga tasalowe. Maona. Ndisamveso zimenezi. Ndisamveso. Ching'oma, ndisamveso zimenezi. Wamva ching'oma? Ndamva. Ukakayankhula kwako ndikukuonera. Zona. Yes, koma kukhala ngati kuti ana ajanu akumatasa kwambiri ino. That's what is happening. Big is ndi wabobo. Asamaopseze kuti ati MCP Ntuje chikakwera mbali yawo. Zazi. Malamulo. Zazi. Malamulo. Ndimati timalizire pamene. The reason why we come here, and ndifuna ndibwereze, the reason why we come here nkuwauzira anthu mayeso. Yes, andinakuiwala chimodzi. Ku convention ya MCP tipita. Ku convention ya DPP Tipita. tipita. UTM so. Convention ya UTM tipita. Ya UDF tizipita. Ma convention upi live. Yes, ona. Iwo ali mkati imwe, ife tizikhala panja. Titsatire zinthu kuti zikuyenda ndi mtundu wanji. Chimodzimodzi peti kwanenera MCP wo, a DPP akangobweranso kupanga Tibweranso pano. sosansiso pano, tibweranso panonso kutani? Tibweranso kakazo. Chifukwa sitingamauzane zinthu zabodza kumaona ngati dziko lino lipita. No. Tachedwa kale kwambiri No. bata, Tidachedwa kale. Timanena So it's a kuti promise. anzathu pa Mozambiki pa adali pa nkhondo, koma ukaona mmene akuthamangira decision making, kuchaya kugwetsa, kumapita basi, kuchaya kugwetsa. Ndikuyamikeni kwambiri inu andevu zamwayi. Ine ndikuyamikeninso ndi kwambiri inu kodi ndansukuluzi? Andasukuluzi, Oh. yeah. Palibe lina? Hayi, labwino lasukuluzi. Oh. Kwa hivi na nduna adafunsa timasukuluza ndani kodi? Oh. Anduna kunkuyu. Oh. Maina antopola. Chabwino. Kudawa kwa pano kumakhala mapha. Mdzukulu wananja iko. Yatupeza. Ayi, mdzukulu wananja ilipo kale. Ndikuyamikeni. Analikana amapha pano. Mapangombe. Yona? Mapangombe. Oh. Awayana ndamapangombe, munamulakwira mbosi. Ine musavutikane nane. Njaiko mdzukulu wana njaiko tilokwanira. I want to thank you. Chauta akatisunga ndi moyo, koma atisamala, timayimba kutchali chiku, atisamala kosatha ambuyeyo. Ambuye adalitse dziko la Malawi, adalitse ntchito za manja athu. We are hoping kuti msonkhano wa MCP uyenda bwino.